Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻO Adia vau a tae atu, e peretiteni vau nō te tāʻatiraʻa o te mau ʻaupūpū, a te mau fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau. E aha te tahi tumu ʻoutou e faʻatupu ai te faʻaearaʻa? Te tumu mātāmua, tē piʻi nei mātou i te mau rave, te mau haʻapiʻi tamariʻi, e ʻere nā te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, e turu i te tahaʻiraʻa e te faʻaearaʻa ʻohipa i Farāni, terā te fā mātāmua. Te piti, nō te mea, e piti tumu parau tā mātou e hinaʻaro nei e faʻahaere i mua, te tumu mātāmua, terā ia te, nāhea parau nei. Te ʻoreraʻa ia te tiʻa nō te hau farāni, e faʻatura nei i tō mātou nei tiʻaraʻa, parau noa tāua e statut agent public de l'État. Terā, nō te mea, i teie taime, ʻia ʻore ʻōna ʻia faʻatura teie ʻohipa, e riro ia mātou e faʻafifihia, ʻia tupu noa mai hōʻē fifi, ʻia pēpē hōʻē tamariʻi, ʻo mātou ia te faʻahapahia. Nā mua aʻe nei, nā te hau farāni e pāruru ia mātou. I te poʻipoʻi ʻua tupu te fārereiraʻa ia ʻoutou e te tōmitera teitei, e aha te mau manaʻo i matara mai? Manaʻo mātāmua, ʻua ʻimi, ʻua poro mai te tiʻa nō te tōmitera teitei, e fārerei ʻōna te vice-recteur, te tiʻa nō te hau farāni nō te ʻohipa nō te haʻapiʻiraʻa. E ʻāre ʻōna i ʻō nei nō te aha teie fifi e tupu ai. Mea ʻaita ʻōna e taʻa mai te reira. E ʻua parau mātou, mai te peu e ʻaita mātou e faʻaturahia i niʻa i te tuhaʻa ʻohipa. E parau ia mātou i te mau haʻapiʻi tamariʻi atoʻa, ʻeiaha faʻahou e haere i te tuʻaroa nei, e ʻaore rā i faʻatupu i te tahi ʻohipa nō, parau nō taua sortie pédagogique nei. Terā. E haere atoʻa ʻoutou i te poʻipoʻi i te peretiteniraʻa? E piti vāhi tā mātou e haere i teie nei, te vāhi mātāmua, e haere mātou fārerei i te tiʻa nō te peretiteni, nō te mea hoʻi ē tei Suva ʻōna i teie taime. E fārerei atoʻa mātou i te faʻatere hau o te mau haʻapiʻiraʻa, e te faʻatere hau o te ʻohipa. Nō te aha, nō te mea, tē vai ra te mau ʻīrava ture, ʻaita i faʻaʻohipahia ra i teie nei, i ō tātou nei. Terā tā rātou tuhaʻa ʻohipa, tā mātou e hinaʻaro nei e fārerei ia rātou, ʻia faʻaʻohipa rātou i teie mau ʻīrava ture. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. ʻIa ora na taureʻareʻa, nehenehe ʻoe e faʻaʻite mai tō iʻoa? Billy, Billy Yung Pin. Nō hea mai ʻoe, ʻorometua haʻapiʻi atoʻa? Nō te fare haʻapiʻiraʻa Charles Louis Henon. Teie nei, e aha te tahi tumu nō ʻoutou, e te mau ʻorometua i ʻāmui mai ʻoutou i teie mahana nō te faʻaearaʻa ʻohipa? Nō te mea tē vai ra terā ture i niʻa iho tā mātou tiʻaraʻa agent public de l'État, tē ʻorehia e faʻaʻohipahia nā te vice-recteur. E hia rahiraʻa ʻoutou mau fare haʻapiʻiraʻa e ʻere nā te hau ʻo tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi? Atoʻa rā. Tae roa atu vau i ʻite. Terā rā, ʻua faʻataehia te parau i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō te privé mai, ʻia ʻāmui mai te poʻipoʻi. E tupu faʻahou ā te tahi fārereiraʻa nō ʻoutou i te peretiteniraʻa? E tīnai pūpū tātou i te fare hau o te peretiteni o te fenua. Nō te haʻamaitaʻi, faʻahaʻu atu teie ʻohipa tā tātou. Māuruuru. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.